Nyob zoo suav dlawg, hnub no ces yog txiv neej hnub, hnub 19 lub 11 hlis ntuj 2025. Yog txiv neej hnub, peb ua txiv neej hnub peb noj na, yog hnub no txiv neej hnub ces txiv neej ua xwb na. Txiv neej hnub ces txiv neej cem cem ua nqaj txiv neej noj na. Tsis muaj leej twg muab paaj, tsis muaj leej twg muab dlaab tsi li na. Cem cem ua nqaj noj na. Peb yuav noj txiv neej hnub na, yuav noj nqaj txiv neej os. Ua laum noj na, tab tom hliv cov niag kua laum, cov niag laum thaiv rau hauv. Hnub no ces peb noj cov nqaij qaib tshwj xeeb hlo na, cov nqaij qaib dlub txhaa na, cov nqaij qaib kws zoo tshuaj na. Hnub no peb noj txiv neej hnub na, hnub no hnub tshwj xeeb hlo. Hnub no yog hnub 19, 11 hlis yom. Peb noj txiv neej hnub na, nyob rau txhua xyoo ces hnub no ces yog txiv neej hnub no, ces peb noj txiv neej hnub na, peb noj laum ib co nqaij qaib, nqaij qaib nyob puag nrad sub. Hnub no peb noj cov nqaij qaib qab qab xwb. Peb noj cov no na, nqaij qaib dub txhaa na.